Shalom, atas nama Panatua ni Huriata dohot sudi anggota majelis mandok selamat hari Natal madihita saluhutna. Tapukama parmuata perminggota marhahohoman mahita satoken. Amin. Marende mahita siap buku ende nomor 56 ayat sada sahat rudi ayat tulu. Di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, nama no palangit dohot anoon, amin. Dungi gabe daging mahatai jalamaringan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huidahami mahasangaponna, ima hasangapon ni anak sasada na sian amai, gok asini roha dohot hasit tongan. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami nadibanua gijang. Nama dok mauliate dohami tuho, ala ni godang ni asi doho tolong ni roham di hami. Ai di basa-basa honhodo anakmu nasasada itu hami nadi pardangolanom. Asama dua hami marhite-hite ibana sian dosa dohot hamatean saliling nililingna. Upangi dohami tuho, say sodangi marohanami na hulumi marhite-hite todi porbadia. Akop ni say parrohai mahami. Asa huboto hami mandok mauliate tuho, asa tarapul situturo hanami di hagogotan, dohot di pangujunan, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gema korni para hari Kamis.
Marede hita sia buku ede nomor 40 ayat 1, 2, 5. Hatani debata patujulu ni jamita manang epistel di pesta Natal tasadarion tersurat di Pesalmen 140 ayat sada sahat rudi ayat 14 sona somal tajaha meragati soring anot di ayat naparpudi rap hita majaha. Haleluya. Puji majahoba hamu aliaka sian banua gijang. Puji hamu ibana diaka banua gijang. Puji ibana ho ale mataniari dohot bulan. Puji ibana sude hamu ale bintang akan namar sinodang. Ikon pujian nasida magowar ni Jehovah ay madoko nibana jadi tartopama nasida. Puji ma Jehovah hamuale akan nasia tanoon aka binatang ni laut rohot sude akalung. Hamu ale akadolok dohot sude akarobean. Hamu ale hau aka namar parbue rodi sude hau ares. Hamu ale aka raja ni tanoon dohot sude aka bangso. Hamu ale aka pangarajai rodi sude aka panguhum ni tanoon. Ikon pujion nasida magowar ni Jehovah ay sasada guarnaido natibul di atasnya hamuliaon naido tanoon dohot akalangit rap majaha hita. Jala ibana patibulhon sada taduk di bangsonai bahen puji-pujian di sude akanania sianna di aka anak ni Israel bangso hasol hotan nai. Haleluya. Ido sahatna. Martua ma akan nau bigi hatani debata, jala nau piopsat. Amin. Tabigi ma ur sian punguan ina Naomi.
Marende hita siap buku ede nomor 40 sia ayat 4 sahatu ayat 5. Tatopoti ma dosat tanda godangi tu adopan ni debata. Pohon mahima satokin mangido hasesani dosata. Martangiang di bagasar rohat tabi.
martangiang mahita. Ali debata amanami pargugo naso hatudosam jala parholong roha. Rodo hami tu adopan mumanopoti jala manol soli saluhut dosa nami. Sian hatutubu nami nungamar lauk dosa hami. Jaladang adong nasitong di bagasar rohanami. Gabe hutod dong hami do dalan nadilui. Ima mangalaosi uhummi. Alai nama nol soli do hami jalahu pasahat hami matuho saluhut hadirion nami. Ala persea situdu do hami odo Tuhan para siroha nasumurung jala parholong roha. Dang dihalomohon ho hami mago. Gabe dilehon ho di hami hasesani dosa dohot hanguluan nai baru. Ala holong ni anakmu nama notongi Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Ay songonod do holong ni rohani debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na persea di ibana. Asa hanguluan na saleling-leling na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Tabigima kur narwastu. Marede mahitan siap buku ede nomor 54 ayat 2 sahatu ayat tulu. Hatani debata dalam tungulu nai baru di pesta Natal tasadarion tersurat di Filipisada ayat 10 sada songono didok disi laho manakasi narumi koti asapolin hamu so partuk Tuhan sahat rudi ari ni Kristus asaramos hamu marparbuye hati goran marhite-hite Yesus Kristus bahen hasangapon jala puji-pujian di debata ido sahatna tong ratna nyidugugu mahita siat Tuhan debata ali Tuhan debata saya pargugui mahami
mangulahon na hobartu. Amin. Marende hita siya bukwede nomor 50 ayat sada sahat rudi ayat 2. Tahati dakon mahapursiaw tay, songon nahina tidakon idongata sahapursiaw di portibion, rap mandok mahita. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargugu naso hatudusan, namano palangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siaton di porbadia, andorak sohabubuhan. Ido tuhata namanau nabernit di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinor silang, jala tua tubanua toru dung ditanum. Namulak mangulu di hari patuluhon, namanai tu surgo, lau hundul di siamu di debata jahuba, amanai pargugu naso hatudusani, di sima ibana pai mamulak sugo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di todi porbadia, jala adok sada huria nabadia, huria hatopan di halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai nama dok, mulak mangulu dosogo daging di halak nong mate, dohot di hanguluan nasura sudah. Amin. Tabahan itu tinggi hitam, marsugut, rapdowe hita, merayahon pesta Natal paduaho di Garijaon, masuk pukul 10.30. Anon duk sidung acara ibadah, lanjutonota do tu acara marulau nabadia, manak perjamuan kudus, asa sudih hita non rap madohoti. Ima tambahan itu tinggi hita. Lau manomu-nomu hatani debatang, marede mahita sian bukwede nomor 52 ayat sada sahatu ayat tulu.
Namarlas ni roha dohami di jolom di bagasan sadarion ali Jahoba Tuhan nami. Atong dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti aka ati-ati dohot pikiramuna di bagasan asini roha ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hurian ni Tuhan na hinaholongan ni Yesus Kristus na marlasiroha di bagasan pestata sadarion. Selamat hari Natal lihita kamanginam. Mauliate ma di Tuhata. Dang solas rohata sadarion ala di patupa debatado arion ari lasiroha dihita. Ari Natal ima ari lasniroha ala di pesta Natalon buhita makalason asini rohani debata napapatarohon holongna tuhita saluhuna. Alnya kadamang dok dainang tapara de marohata laho majalohata ni debata nagabe turpuk jamita di pesta Natal tasadarion. Na pinarade sian barita nauli na sinurat ni si Lukas di bidudua mamuka sian ayat 15 sahat rodi ayat 20. Songona somal mahita majaha hona kamanginang tabuka rohata tapaloas Tuhan makuling tu ganub ngolutabe asa tau pasu-pasu hata no bono tamulak tu ganub bagasta. Songonon hata ni tu hata marsika soring mata jaha. Jadi dinalawi aka suru-suruani sian nasida dopa gijang masih padoha ma aka parmahani. Beta mahita tu Betlehem taida mana masaon na pinabotohon ni Tuhan itu hita. Asadung diida dibaritahon nasida ma buah-buah naung dihatahon tu nasida taringo tudak danahi. Ya si Maria depeop dohatai sudena jala di pahusor-husor di bagasar rohana rakmah hitamacaha. Mula doa kapar mahani di pasangap jala di papuji-puji do debata ala ni sasudena binege jala nani ida nasida songon naung di hatahoni tu nasida. Mau lihat tema di Tuhan tajalo mahataon gabe silua Natal siat tuhata dihita saluna namarlasi roha di pesta Natal sadarona kamang. Shalom. Tema ni Natal tahun ima saluhut bangsa memuji pasangap debata segala bangsa memuji dan memuliakan Allah. Akadamang dainang nakinaholongan ni Yesus Kristus Oma puncak masa raya Natal dihita di tahun 2020 tuluon. Totua ka manginang nung atong mace gudang aka pesta manang perayaan Natal natai huton di bagasan nasa bulanon. Dakola sadaryo bahita mar Natal. Puncak na maun ati akamang. Bahkan adong dupi akana mar Natal to akari marsugot. Akadamang dinang nakinaholongan ni Yesus Kristus. Molo tapay hutihut aka perayaan Natal natai huton. Siya tiki tu tiki siya tau tu taon. Aha mahira-hira nabuhi hatahonota kamanginang. Taringo tu Natal nataraya honi. Aha mahira-hira pakorhon ni aka pesta Natal naung taihuton. Saha tu sadarion. Maripola do penatalo dihita. Manangholan sebuah pesta tradisi. Nagabis sebagai pesta formalitas. Perayaan gerejawi sabing nama natanol dihita. Didok roha maripola do peta kamanginang ate. Adong do pelapatan ni Natal dihita. Jalekon las do rohata makalason Natalo saderion. Ala dileho Tuhan do pehita majalo hatana saderion pahoto rohata pajal ota di silua Natal natahalaso saderion. Monotajaha do panorangion ni hata ni debata taringo tu peristiwa Natali khususna turpukta saderion. Boy madohonota kamanginang natutu situtu debata makaholongi jolmai. Natutu situtu debata makaholongi hita.
Natutusi tutu debata peduli tu parngulu ni jolmai. Natutusi tutu debata olo pamanatong ngulu ni jolmai. Buasa di doksong niya kamanginang, alatakas do ikobotota do sejarah ni pardalanan ni hajol mauni. Dung ditoppa debata jolmai uli denggan, parngulun na pedenggan, sude di patupa denggan, hobar tu parngulun ni jolmai. Alay manibil do jolmai at yak kamanginang. Tumagonado huroha di rohani jolmai mangului hagiok ni daging na daripada mangului debata. Bako doi siam mulanay ngatar suwa ni di ngulu ni jolmai. Aka hagiot na saya manguluhok kita jojot manibil siya lomo ni rohani debata. Roma dosa, tubuh madosa. Jadi dosa ya kamanginang dinatalear rohata pilit sian nani harapon di debata idu dosa. Artinya tidak tepat sasaran seperti yang diharapkan Tuhan. Itulah dosa. Di rohani debata di toppa jolma itu miru rupana tu dostu pangalahona. Asa adong dodongan di debata marsaur. Maka laso sudi akanong tinoppa ni debata dimulanay. Alay Roma sibulis pangelai marhiti ulo nabi suki di dok amanginang. Diela marohani jolmai. Asa ditudal debata jala olo jolmai tarela. Ido si kama barbar ni ngulu ni jolma aka manginang dung mardosa jolmai gabi holang ma jolmai sa debata di paholang dosai. Jadi dosa membuat kita terpisah dengan Tuhan. Ala nunga holang jolmai sa debata marhagula pomma. Ay hasangapon ni debatado na manodangi ngulu ni jolmay gabi marhati uron. Lakana, ulaona, pangalahona, pikiranna na sinodangan ni hasangapon ni debatado jolmay siya mulana ubay marhati uron ngulu ni jolmay. Alay dung mardusa jolmay dihukupi hadosa ni mangulu ni jolmay dang boy be jolmay marsaulihon hasangapon ni debata marhagula pomma. Dung marhagulapon tubuh maaka perbuini dosa pangalaho na soture akka hajahaton do sudia ka bako perdagingoni dipahehe si bolis may jala ido mabahin gabi marujung tu hamagoa ma ngulu ni jolmay siam mulanay dang disakapi debata jolmay mago alay namar pangalaho mago do jolmay ubay mago amanginang dang debata manakaping ulum mago. Jadi ngulu na marahagula ponido na mabakorhon, tubuh mabiar, tubuh maholso, tubuh makakekhawatiran, ketidakpastian di parngulu ni jolmai, ala niya ay marhagula po na manginang. Molo hita mardala di nagulap, tubuh do biar, pasti do mabiar, sakarang-karang ni jolma, mulu marhagula pun sedong do perasaan mabiar manginang. Kekhawatiran. Buasa khawatir. Edang adong si berengon nama nangaha. Jolma na mangulu di bagasa dosa tudus na marhagula po ni. Dang adong tatapon nyo manangaha na boy ding gading uluna. Ido jorbuk ni dosa ka manginang. Alay mauliate ma di debata Jehovah. Marpanatap do ibana di parngulo ni jolmay. Edang lomorohana jolmay mago. Ala ni hagula po ni. Buha cara na debata ro laho marsaur tu jolmay na diroro debata do jolmay amanginang tu hagula po niya amanginang dang adong be jolmay na buiro tu debata lama dapoton hati uron ni debata dang adong be na tiru marhagula po na masatu hamatian ay upatin ur ni dosay mahamatian niya ka amanginang sudia ka jolma perdosay nunga ditogu tu hamatian songo perbuin ni dosana. Sian holong ni rohani debata diukap madirina sa diri do amanginang diukap lahu para dihodalan haluaon tu jolma na marhagula pun ala di dosay dirina sa diri diukap dipadiri lahu paturedalan haluaon di jolma pardosa na marhagula pun ni duksong nilileng na di paihut debata pangalahon ni jolma dak tutube, dak tikosbe. Ay dungay nasumar di do debatado, dang ripas sonok kube jolmay. Kanido manginang, ay mulutik kesatu nasumar di ripas so do manginang.
Alay dung ay nasumar di bereng ma, dang adong hape labana, moluri pasok pe, ay tumirupaku do nasida, gobaraku namago nasida. Ido benagabi, di perumpamaan ni Yesus, di bahid do sa da turi-turi taringo tu anak namagoi. Odo sa sitong na ipolani, pa penebusan molo do kamu. Dalan ni debata, patubu dalan haluaw dihita. Ahamana na yung berengot tali turpukon. Berita Natal nata jalo. Akai pesta Natal nata halason. Sa sitong na ikoboy do mabuka si malolokta. Mangukap pitu ni rohata ng partodyota. Mamereng do pa debata. Dadahola dirita na marhagula po ni berengota. Molo petutuhita marhagula pon. Ingo maamanginang. Di baga-baga ni debata. Di pesta Natali. Aha di doktua kaparmahani. Barita las ni roha do hubuhat tua Musa borginon. Ay nung nga tubo di hamu di borginon, sada poso-poso. Di borhos piak di panggagatan. Kanido manginang. Hasasaut ni holong ni roha ni debada na balgay, dirina sa diri di lehon, songodalan na haluaw dihita. Di patubo dirina sa diri gabi jolma, asaboy hita tartuktuhang nguluan. Akadamang din ang nakinaholongan ni Jesus Kristus, adong do sebuah kisah na menarik mula madok amang inang, nabuy na mangukap rohata. Di sada tiki adong do sada keluarga, inangon nga mabalo, sada do anak nabawa remaja. Jadi anggo cerita udang dihitaon, di luar ni halakadon, alay kisah nyata doon, manggobarhon bohado hita merespon Natal akamang inang. Jadi, di pamana doli-doliod do parngulon na sida nga namabalu umak na pogos muse di do iba na ma di bagas rohana ringgas do iba na sa lelengon dito gyan umak nomar minggu ale di pamanat mangulunay ay bohado tutu ay dong do Tuhan na pamanat tungulu ni jolmaon ay molodong do Tuhan puasa songono sesusang ulunami umakku nga babalu pogos muse dangadok si pangasahonoton. Kanera damang. Selalu do marhusori di bagasar rohani doli-dolion. Taringo Tuhan dirion ni debata. Apakah Tuhan itu memang benar adakah? Kalau Tuhan ada, kenapa kami selalu hidup seperti ini? Itulah pertanyaan yang selalu ada di benak pemuda ini. Jadi di malam Natalia manginang di do umak nauma tu doli-dolion. Amang anggo borginon hatok mahitada tu gereja. Gudang don nojolma na rumah Natal gabidang dapok kursi hita. Manigor dia lusi anak nauma uma undang dia roham molo borgino dang doho tau mar Natal ni bana bahasa amang ay komar lasi roha do hita mames tau na tutubu ni Jesus di romay banay dok ay dak tutu hulala rotu hatu portibion ay ngorotu hatu portibion pamanat tongoluta bahasa songono torus ngoluta mungkin adong do hita na selalu bersukus songonete amangina. Kalau memang Tuhan sudah datang, kenapa Tuhan tidak peduli dengan keadaan saya? Kenapa kehidupan selalu seperti ini? Banyak pertanyaan yang menjadi pergumulan dalam kehidupan berimanan kita. Sekalipun kita merayakan Natal, tapi kita tidak menikmati Natal itu. Karena ada persoalan-persoalan yang diperhadapkan dengan kehidupan kita yang tidak ada jawabannya menurut kita sendiri. Banyak orang mengeluhkan dirinya, walaupun sudah berpesta Natal berkali-kali, tapi tidak mengalami damai sejahtera dalam dirinya, karena dia merasa Tuhan tidak menjawab hidupnya. Lalu, ilo iba nama, unak pola dia rohamu ma, ijabu piau, songonim abang, olo ma, pos roham, dak tu diau. Jadi di bagasan arsa dunia numa non, ditanya koma, Tuhan pakulingi ma anak kon. Aga bilang susah do hape rohana dang ditadda do peho. Lau mau nomor Natal borngini. Jadi dung lau mak do ditutup mapituna. Kebetulan ditiki musim salju do di hutan halaki molo pas pesta Natal bulan Desember. Dung lau mak no ditutup mapituni jabunon marsisulu maibana. Adong tempat perapian marsisulu maduli-duli odisi. Jaladang sadar terbuka do pehorden ni jabunai kaca. Merkaca jajilay. Di bagaimana ma adong suara nagugu menabrak kaca ni jajilan ni jabunon. Bardabar tersonggot tiba namang inang. Ayah adon wangi.
Dibuka ma jajelaw na manginang. Dibereng ma. Ngapiak ditoruni jajele adong tolu pidong. Ternyata itu sadar di mana. Oh, dung diberek pidongo kuro api i. Manigor sihol rohani pidongon neng jonok tu api alanya ha. Ala di luar musim salju ngalian. Kuro adak sangay bana. Bulak tu sarangna. Gebesongoni mamapar pidongi di tiki. Jadi itur tergerak marohani doli-dolion. Asini rohani itur tubuh ma. Dibuka mabituna do lapatan asa hutugu tahe pidongo masuk tu bagas. Asa doh tiba na marsisulu. Asa nang mate. Alea manginang. Hola jonok doli-dolion. Do tinaga na sisa ni pidong nakiani. Manigur habang mapidongon. Tu adong hau di joloni jabunay. Dibering bana ba. Dang nalaw manusay hoa ubay naro. Nalaw mangurupi do solang mate ho. Marpikir may bana buah do carana. Dibuka mapitu di jabunay. Balga dibuka. Dibuat marima-rima asaboy. Dilaw mga pidongon. Do lapatan asaboy masuk jonok. Wala diberek pidongon rima-rimai. Manigur turudo. Itor dialang do rima-rimai. Ala memang male. Maol mga lulisi pangano di musim dingin ini. Maningur dihojot do. Mangato na karima-rimai ya kamanginang. Alay dang dak puas pakilala ni doli-dolon. Dang nahola mga leong mga songoni. Nalaho mangurupia sa panguluhod do amangina. Tidak hanya memberi makan. Tapi makan untuk hidup. Kanito kama. Asa mangulu do ibana ubadili amangan. Asa rojonok niyan. Marsisulu. Mo terusi bana di luar komate don non ibana. Jadi coba majonok musi itu. Aladong butong. Manigur habang mamargugo may bana musi urwa. Habang agak daw. Dang dijuloni jabunay be. Nina ibana ma. Dang dia tusi ho hape lapatan ni holong ni roha atehin ibana. Dan ibana. Acurabu yaw sang ngobas naking gabi pidong dohonok kudo tuho. Dang nalaw manusay ho au bay jonok. Alay nalaw panguluhod do. Ima didok di begas rohana. Alay bo hama bay no ku gabi pidong jolma doau. Ala jolma au dang dia tusi pidongi bahasa ni jolma dangi. Acurabu ima au ni ang gabi pidong dohonok kudo. Naholong rohaku di bana. Nalaw panguluhku ibana. Dung marsongonia manginang dipakulingi debata ibana borngini. Makuling magiring-giring. Makuling ma. Jala dipakulingi debata ma. Songoni malapatan ni Natali anakku na bana. Nalaw mago dong ulu ni jolomay songop pidongi. Hulea donya mangan. Hupasu-pasu donyan. Alay dang dia tu si jolomay lapatan ni holong ni rohaki. Ala daw. Alay dang dia tu si jolomay bahasaku. Ito tiyak kamanginang. Jadi kung gabi jolma do debata. Asaboy. Ibana marumang songop kita jolma. Boy makatay do tita. Boy patolhason na aha na di rohana. Aha sakap na. Songod dia tujuan na rotuhita. Manigur tangis may bana. Tuhan nga sala au hape. Roho hape gabi jolma. Laho pangulo na do. Jala mangulu do sa tunuaing. Itor marhubas may bana latu gereja. Itor dapot to mo maane di haol mau maane. Uma nga mardu sa auto Tuhani. Hape takas do haroroni de batatu portibion. Haroroni Jesus to portion. Asa gabi jolma do. Asa gabi taboto do lo moni rohana. Mulai malam itu dia bertobat. Dan dia menyerahkan hidup kepada Tuhan dan menjadi hamba Tuhan. Akadamang din ang nakinaholongan di Jesus Kristus. Ahado na nang berengot tasya ni. Kisah. Sepenggal kisah doi. Nabuhi na manugihon rohata. Mengetusi ahado lapatan ni peristiwa Natali dihita. Apakah itu hanya sebuah pesta megah-megahan saja? Motabere nuaing soina maringgas di jolma patupaho pestai. Asabuhi semarak luar biasa. Semarak acarana. Luja panitia mengemas acaraon. Songonom mania. Buah mas songor rapi acarai. Unang adong na nahurang. Ale ahado isina. Itu na perlu pikiratan ng amanginang. Apa isi yang kita dapat dari peristiwa Natal ini? Dia datang supaya dia bisa bersama dengan kita. Mulai dari Immanuel lah yang manginang. Allah menyertai kita. Dongata madebata. Hape haroruni talona manginang. Asabui do debata madongani hita. Jadi tajalo mayat yang manginang. Buasa rode batatu portibion. Gabi jolma. Asabui ibana gabi dongata. Ay molo di badua ginjang ibana tardongani hita ibana. Ay go hasangapon.
danga dong jolma da bujong dong di julun hasangapun di debata. Ikong gabi jolma do ibana, asabu ibana gabi dong atta. Makanya dong asa pakilalaan do ibana. Di pakilalaho do songo dia holsota. Di pakilalaho do songo dia si pikiran muna borati. Di pakilalaho songo dia sahimi. Oleh karena di dalam dirinya ditanggunglah semua penyakit kita. Dan oleh bilu-bilunya engkau sembuh. Allah dibuang nai mahu gabi malum. Allah niya buhi tadi dongani. Buhi di pakilalahon. Ikong gabi daging do hatai. Ikong gabi jolma do ibana song kita. Asa makilala pakilala ni jolma. Alaidang berdosa ibana. Ima surung ni debatana gabi jolmai. Tetak do ibana marhasa ngapon marhabadiao nakpi gabi jolma. Ala di bagasan habadiao nai ditugu mahita di bagasan diri nai ya manginang. Jalalos di bagasan diri nai do hita di palua, diurupi, di pasu-pasu. Sadarion gabaran di parmaham na didok ditupukon nakamanginang. Tu parmahad do berita natali parjolo di berita huban wagijang. Imanaking gabaran ni ngulu na ditongan ni hagulapo ni. Ay di hagulapo do na sida di padang Eprata. Dan apala binoto buah pengalamannya kaparmanos si ganupari. To tugo biar do na sida apalagi borgi dang boy modom. Ay ko jagaon na do akabibiya panoro. Akabinatang buas. Dihadang-hadang na binay biasa songonitang nga pala hadang na tuguon. Ay molo gabi mago sa dape biru-biruon. Ikong gararon na ditutuan na. Arga daktar garalibana sunong manang dihadihana. Jadi ko butul-butul do jamot jala jaga na sida borng ini. Go biar. Sutong bohaman no sutong boha. Alaya manginang ditonga ni hagulapo ni. Ditonga ni biar do holsoy. Disima debata marsinodang. Jadi marsinodang madebata. Ditonga-tonga ni hagulapo ni ngulunya kaparamahani. Dipakulingi mana sida didong. Unang mabiar hamu. Jadi kajol manang sinodangan di debata nguluna. Mago do biar siar rohana. Ini berita Natal yang harus kita terima. Kita harus membiarkan sinar kemuliaan surga lewat kehadiran pesta Natal ini. Di mana Tuhan bercahaya, bersinar kemuliaan Allah. Di tengah-tengah kegelapan hidup para gembala itu. Untuk mengangkat segala perasaan biar. Ketakutan yang luar biasa itu. Di tongan ni hagulaponi. Molo marsinodang debata mago do hagulaponi gulung. Molo marsinod di palaso marsinodang debata. Biar do tol sodira mago sangobasi. Las itu tu marohana sida. Dong lao suruh-suruan sina sida ima bari taon. Jadi dina lauyak ka suruh-suruan ni. Sian na sida do pak banua gijang. Masih doha maka parmahani. Beta hita tu beklem. Taida mana masaon. Napi nabotohon ni Tuhan itu hita. Jadi ang manginang. Akajol manaong majalo sodang atau ya hasangapun ni debata marhite pesta Natalo. Nekom marhasangapun do hita. Majalo hasangapun ni debata. Las ni rohata nasinodangan di data muluta marhite Natalo. Odo na patubo semangat di hita muse. Hola dipakulingi suruh-suruan ni disodangi ngolu nasida. Manigor mago do biar nasida. Manigor tubuh do semangat ni ngolu. Semangat labuha. Lau marsaulihon nanido ni debata. Ay naksa do pedik idang libereng nasida do pe. Hola baga-baga do pedi calon sida. Hatai di pasahat. Alidang diobasi dang di sido pe. Alay ala nong marsinod dang di palos debata di palos da sida Tuhan imano danging ulu na sida maragulapon. Manigor tubuh do pakirimon. Manigor tubuh do semangat. Ahay do se. Beta mata bereng nanido ni Tuhani. Diakap ren Natal nga gudang dido hata ni debata tu hita. Adong do di hita semangat madok. Beta taida perbuai ni pesta Natal di bagasan nguluta. Akadamang dinang nahinahulongan di Yesus Kristus. Nang ikosongoni mahitan yang mulak siap pesta Natal tadi bagasan tikyon. Di patorang debata tu ganup hita na di bagasan akahagula pengguluta. Na di bagasan dosa, di bagasan holso akarsak. Di pakulingi debata hita nuaing unang behamu mabiar. Ay parsaulian ni sado bangso sa dari okupa tuduho tuamu. Nunga tubuh si paluay. Atina manginang nama nodang ingulum na di bagasan holso nunga sahak be. Nunga boy be dewa tama dongan hita Immanuel do ibana. Nuaing respon ni Natali nama dipangido debata siak kita. Beta ta parsaulihon. Beta ta ida. Beta ta bereng. Beta ta jakon. Pajakono ni do rikot dito na nga manginang.
perbuenya ke pesta Natal. Aha di jakon hamun waeng. Aha mana apa yang kau telah terima setelah mereka Natal? Harus ada. Lalu dung lau nasi dung direspon na di dok ni debata. Tutua manginang. Hatok mana si dalau tu si gabeju paksama. Jadi orang yang merespon Tuhan akan mendapatkan apa yang diharapkan dari Tuhan. Responlah Tuhan dengan benar. Akahalak na olo merespon Tuhan dodok dengan boy maparsauliho basa-basa ni Tuhan di bagasan nguluna. O daong sikap tamar Natal basa nat imay. Memang Maria do Natali alehola disi. Dangadong dampak na, dangadong na boy manosoro hatta lau majalo na lobisiani. Sadarion na lobisian holan na didok di pesta Natali boy jal otta do akamanginang ay didok di son. Jadi hato mana si dalau si gabeju paksama si Maria do si Joseph do poso-poso napia dipanggagatin sahat doa manginang Yesus jupang nasida ikut jumpa kita do Yesus di pesta Natalon ibana do alus di sude hagula poni naking ibana do alus di sude biar ni rohatai ibana do alus di holso ni roham molo so jumpa kodo Yesus di ngolum mar pesta Natal piosa tiap hari yang lapatan ni. Maka na sadarion, ikut jumpa kita do. Beta hatop hita lao madapot tutuhani. Unang bemargira sotu dia. Gudang dojol mamar Natal, ringgas do tu pesta Natali. Aydang margira sotu dia do madapot Tuhan. Ringgas do romar pesta Natali. Panitia Natal do ibana nian. Sude di parade ringgat tuak kana romar Natali. Alay dang ringgas roma dapot tutuhani. Mari Bapak Ibu. Molorohi tamar Natal songonon ikon lapehe rohatta maon lam sebangat kita Roma jumpa ku Tuhan. Kita harus bertemu dengan Tuhan. Itulah inti Natal. Bukan perayaannya. Engkau harus bertemu dengan Tuhan. Baru itu benar-benar bernatal. Idona pinang hidup tu fokus kita. Tudos tua kapar mahani do hita. Gudang do holsota. Gudang do kasih pikirata. ICP hita pasti ada pergumulan. Kita tidak bisa menutupi diri. Tapi yang kita butuhkan adalah Tuhan. Ketika engkau bertemu dengan Tuhan Yesus, ahai dok Yesus manginang. Roma hamu tuau hamu akan lalu jajanan sorat. Asa upasonang hamu. Marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat. Aku beri kelegaan kepadamu. Nama ngalihan hasunangan isi do manginang. Isi do nama ngalihan hasunangan di roham. Yesus. Ise do naboy mangubati holson ni roham. Yesus. Ido narikot di ngulung. Kita harus merubah ini. Pemahaman-pemahaman pesta Natal ini. Yang kita harapkan dari Natal, apalagi Natal STM. Yang kita harapkan bingkisan Natal. Tangi narikot di ngulung. Molo jumpa kau Yesus di pesta Natali. Jumpa kau ma basa-basa ni debata di ngulung. Ini penting untuk kita Bapak Ibu. Kita harus mengubah konsep ini. Porludo pangaredo Natal dengan. Porludo i. Aka acara ita bayad dengan. Asa unak saya tao dangi. Unak seribut akaruasi. Porlui pa dengan. Alay dang apala. Pakaian na parduri. Jangan hanya bungkusnya dibuat rapi bagus. Alay di bagasan. Jangan dong Yesus. Harus ada Yesus di sana. Ketika orang datang bernatal, mereka menemukan Yesus ada di dalam itu. Pesta Natal ini. Ido nari kota manginang ate. Beta tajupa ko Jesus. Pabuan ng ro barita itu hita. Nang tubuh dosa dari odihamu. Barita la siro agoda kubotohamu. Parsa ulion sa bangso. Una kola kata. Manigor hato do nasida Roma jupa ko Jesus. Jala jupang nasida ahamad na terjadi mangin. Asa dong diida. Di baritahon nasida mabuah-buah. Naong dihatahot tu nasida taringot tudak danahi. Tohodo ro tuhat tupur tibion. Tohodo baga-baga ni debat. Jadi berita Natal itu bukan fiksi. Akamanginang. Berita Natal bukan bohong-bohongan. Berita Natal itu fakta. Kebenaran. Jadi gudang dojol mana nasemar suku dobe. Ayah adu Natali. Tohodo debata gebe jolma. Banyak orang belum memahami konsep Natal yang benar. Ini fakta. Permahani makato poto di son. Tohodo di pereng nasida Jesus. Hopartu naung ni hatahon itu nasida. Jala di beritahun nasida may. Tohodo ro debata gabi jolma. Jadi molo jolma nang marnatal iko budu panidan yoni gomos di hita. Dan ganggu be.
marhato poton Immanuel dongata madibata ay ngolo ibana ro tupurtiwo dangalani hita ibana arti dang nataju ibana ro diri na sa diri do manogu diri na ro tu hita Immanuel dongata maibana jito hodo amanginang ro di bata gabe jolmate so tungadok kamu na menyaksikan ibe benar-benar Allah menjadi manusia. Ini kesaksian para gembala ini. Ya, jadi asa dong diida di bari tahun nasida ma buah-buah naung di hataut tu nasida taringot tu dadane tohian. Jadi jangan sedikit pun kita meragukan tentang keberadaan Allah yang menjadi manusia. Ini kebenaran. Ini firman Tuhan dan kebenaran hakiki Allah menjadi manusia. Dan dia miad di tonga-tongata, dongata madibata. Jadi duk songoni apa korhona? Jadi sudena bagi longang bena sida siala na hina tahun yak kaparmani. Gay berberita nauli na marhagula bukyang nguluna alas rohana maberitahu Tuhan ini. Harus seperti itulah buah Natal. O ngamar Natal tong holson, tong aduh asiro hamereng. Masa 10 hari mar Natal, tong marsak. Marcel lain natin. Aha malapat tamar Natal. Iko buhay mahitanya si tidang ila si rohai. Molong marnatal. Ido, jadi setengah dongan namuli siyang gari jong natong mahiu. Tangboy songoni. Iko boy do hati da konota. Jale dong, lasrohan ka jol manabi. Golongang dakola kita nanang taruli pasu-pasu Natal ya manginang. Jolma di humaliak tapi iko berengon na do merhitung ulu tedo na sida marlasiroha. Wah ini benar-benar bernatal ini. Ale molo di bereng ma ngulutan ang rosyan Natal hola sah di jauh merbedai wah ayah do karistes songono mar Natal na takya dong dame mari Bapak Ibu ini Natal jala si Maria apalagi pelaku saksi dari Natal itu sendiri di parohaho matong sudena masih tohuyan ahamit mana iya si Maria di peop do hati sudena di pahusor-husor di bagasar rohana luar biasa eda kadong berusia tanah. Dak terhata honi bana besongo dia dosa sitongna. Sakap ni di batanong di patunupana. Luar biasa. Jika songo dihitanian, ada kegaguman luar biasa bagi orang-orang yang menerima berkat Natal itu. Tidak hanya sekedar menikmati songoni. Ali di bagasan nguluna rohana pe diguhi. Pikiran na pe marhusor-husor di bagasan rohana. Basa nai ho Tuhan. Luar biasa nai. Ini panidang yung songonon neng tubuhnya di tonga-tonga ni nguluta pebonong marnatalita ka manginang. Jadi pasu-pasu Tuhan manita salukna. Maripola manatal na tahalasos sa dari yon natia ka manginang. Jadi kotutudo parhato potnota manak songo dia pengulutan waing namar natalon. Ala ingo ma. Tutudo de bataga bejolma. Ikong ga bejolma do ibana. Asabu ibana saor do tita. Asabu ibana do ngata. Jadi dok hatani debata. Molo debata madongani hita. Monang do hita bainonna. Jadi jangan takut lagi menghadapi kehidupan. Jika Allah di pihak kita, kita lebih daripada pemenang. Ido haguguon ni padongan ni debata. Molo debata madongani ho. Lubisian namonangi ho bainonna. Jadi kau sahak do itu sih. Iko sah do baritao bono tamulak lubisian namonang iho bay noni debata molo butul do Immanuel madongani tajalo pasu-pasu Natal di nguluta pasti di kumargugo halak no majalo pasu-pasu Natal iko semangat ngulu sa parmahanon danga dong biar ni rohana gabi siti dangi pabaynan ni debata nguluna alanya hamangina ay molo debata madongani hita mabir do hita dang bekan. Jadi yakinkan dirimu Bapak Ibu melalui pesta Natal yang kita rayakan hari ini. Tuhan menjadi manusia supaya dia bisa menjadi sahabat bagi kita. Supaya kita bisa menyertai kita. Dan jika Tuhan di pihak kita, kita pasti menang. Kita pasti lebih daripada pemenang. Karena firman yang harus digenapi dalam kehidupan kita semua yang percaya kepadanya. Di pasu-pasu Tuhan mahita kamanginang. Selamat mamar Natal dita saluna. Nang ikunggu lasiroha do ita di Natalon. Ala Natal ikon butul-butul do peraya lasiroha do namanginang dita. So tungadok kita nabulakan no marungutut. So tungadok kita nabulak maheu. Iko patuduhonota do nang di pasu-pasu Tuhan parsorata sederion. Nang miad debata di tonga-tongata. Nang tajalo ibana di bagasan nguluta. Imana madongan hita, mangurupi hita di sudi panggul mito ni nguluta. Namar hagula pukyang ngulum, sodangan namay. Namar sakyako, apulan namay.
nagudak si pikiranmu parguguyon na ho mangadupi si pikirami. Ahape holsom donganan na ho madalani sa lunay. Asa mo nang mahita di pasupas Tuhan, selamat hari Natal makamang dita sa luna. Martangyang mahita. Mauliate ma Tuhan hatam na mamakuling habi di pesta Natal nami sa darion. Balgado holong ni roham, di patupaho di hamya. Akan na marhagulapon ngulo nami. Akan na marhabiaran, natutudi akka holso. Gudang nasutar hatahok kami taringot tu pardalan ni ngulo namion. Alay Tuhan, hujalo hami mabarita natalon. Sogon na pinatudum tu akaparmahan di padang eprata, di namarhagulapon ni nguluna. Dinago biarina sida, marsinodang ho Tuhan di tonga-tonga na sida, gabi mahago biar nal holso ni rohana sida, gabi tubuh semangat habaranion, laho marhato poton pajakonon di ari hatu tubumi, jala iko jakonon nami mahonian, iko pajupang haminya doho Jesus nang tubui, asa ima dongan nami, Immanuel, madongani hami di salu pardalan ninggul nami, alam mulu debata dongan nami, lobi siyan namonang dohami pasu-pasom. Atau pasu-pasu masuk di ruas di huriamon, namarhaga leo pergugoy ma Tuhan, namarsak apuli ali Tuhan, molo tungadong na ginosa-gosa ni parsahiton, marhiti Jesus Kristus, urupi manasida, asaboy marhamalumon, dok lanakan asing Tuhan akan pinikiran ni rohani ruas di huriam, lehom ma Tuhan akka solusi na dinggan, asalam tubuh di hame, hapor siyaw na mangulu marhatopoton, natutuhoro gabe dongan nami, nabuhi mamasu-masu ngulu nami. Pasu-pasu mahuriamon, di udut ni acara namin non, patupaon nami ulan na badia, pagomosop parsoran nami madotho di pesta Natal namion, mariti Jesus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Marende mamu on marononmu ongilohata loposoposoon Hatani debata na mangara de rohata lau pasaton pilihan tatu hata imana tarsurat di Matius bidu 2 ayat 10 sada songonom mahatana. Laus dibongoti mabagasi gabe di ida madak danahido si Maria inanai dungi manukap manasida marsoba tudak danahi dirukari ma artanasida sere hamijon dohot akan angur parsobaun nasida tuibana. Amin tapasaha mapilihat tatu hata.
pasahat ma peliato tutuhata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroani saluhut seleho-leho nadinggan jalamu linasa ulibasa na mauliutus. Husabahok kami masyan neneleho mitu hami pilihan nami tuho. Molutungadong tarsobahok kami tuho nasiat tangamuhiad dui hujalo hami. Ayahama hami ubahin natarleho kami manangaha tuho. Asi maroham. Jalo ma pilihan namion gabi wap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupake hami pilihan pati buluhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni sileho-leho midi hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songba nami marihon at tumuhon, nagsimon namin di portibion. Say pasahan manuron namin, namimihon Jesus. At sa nga pandiderogan, dami-dami marihon. Ali Tuhan debata na manoktong na sumarmula jala na sumarpas sohotan. Hupuji hami maho ala saut sudetahim naung sinakapamu adorang somarhau jaha dope hasianganon. Dak taraba sibulis sakapmu. Dak sudak tahim nabadiai dibahed dosa nami. Ala ni holong ni roham nabalga na sohaduduani. Dibaheni mauliate marohanami tuho. Ala naung saut sakapmu, ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangulu di hami. Asa malua hami siad dosa, hamatea dohot sian uhum, jala masohot hami mangulahod dosa. Ope saya si maroham di hami, tugihom mahami tu anakmu, saibahem mahami gabe si luam tu ibana, asa upa ni halo jaon na hami. Ala na tinaon na naberniti dohot hangalutan humokopami asa ibana na punahami jalahami na puna ibana sa sungguli mahuriam sa darion asa diingot habal gomu dohot haroro ni anakmu gabe jolma laho panguluhok kami pardusa sa sungguli maaka para halado ni huriam mamaritaho barita nauli itu sa luhut halak naung patar hasangapomu jalanaung jupang dame dohot hasonangan selehom mapit tunaw kap tu halak si pilibigu dohot bangsonami naso tu madahodope asaro nasida manguloy Tuhan nami Yesus Kristus sarajay masaluhut panggonggomi dohot akasuruanna asa diboto nasida naung dilehoko raja jala Tuhan na sumurungi rodi saliling nililing na selehon gugu tuaka na di pangujunan apuli akka na marsak jala palua akka na tergugut setatap jala odingi akka na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu sedongani jala pasu-pasu mahami sude akka na magudang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang say pinarbadia maguharmu. Say Roma harajaumu. Say saut malomo ni roham di banua tongosongon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugiho tu pangujunan. Balua mahami sian pangago.
hamuna hina holongan di Tuhan Yesus Kristus, mulak mahamu siap pestata sederio di bagasan las ni rohado dame, kalau hamu ma pasu-pasu siat Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodako Tuhan debata mabuhina tuho, jala saya si marohana midaho, di dopako Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasorhon ma damena putodim. Selamat hari Natal Madita Seluk Naka menginang. Shalom. Bapak Ibu, diberikan waktu bagi kita istirahat lebih kurang 15 menit untuk mempersiapkan perjamuan kudus. Diberikan waktu istirahat 15 menit untuk mempersiapkan perjamuan kudus. Terima kasih.